Já svo var þetta gekk ekki í dag, þið voru í svona, já, miklu bara eltingaleik allan tíma. Já, klálega sko, þetta var bara ekki nógu gott dag sko, hjá okkur, því miður. Rosalega dýrt að skjóta svona, var ekki voru orðin að telja þetta var Íslandsmeti í sláar og stangarskotum. Já, geta alveg verið Íslandsmeti sko. Æ, ég veit ekki, við bara, hérna, veist, klikkum alltaf mikið og færum í svo leik og hérna, við markmennum vorum að lengi í gang líka, okkar. Komst ég í gang alveg fyrir seinna leik. Og hérna, það alltaf munar það líka, að vera bara með þrjú varin í fyrir, sko, þrjú-fjögur varin. Svona eltingaleikur og er alltaf, tekur alltaf líka rosalega þreik á mönnum. Já, nei, ég held að segja ekki þreik í mönnum, sko. Þetta menn séu bara í fínu formi, sko. Bara toppstandi og hérna, jújú, menn eru eiginlega þreytti núna, sko, eftir hennar leik. En ekki fyrirleik, klálega, sko. Svona, já, leikmennin eru, maður sá það var svona að þetta var fyrir svona detti nettan pirring þegar hlutinni virtist, við vorum koma ykkur í fín skotfæri, en eins og þú segir, skotin að klikka, það var svona, er vitt að spila svona eins? Já, alltaf koma bara svona dagastundir, sko, og bara, við erum bara að hugsa um næsta leik, sko, það er bara, þá myndi hanga á hendaginn. Ekki sem við höfum alltaf átt að koma ykkur óvart í leik afturöldinga, þeir eru alltaf bara búin að spila glimrandi vel og þeir eru þess að sterku vörn. Þeir eru bara mjög góðir sko og voru bara mjög góðir í dag sko og við bara, hérna, hefum bara átt að gera það betur sko. En, veist, engin krísa sko, nei. Langt í frá sko. Menn berið sér svolítið í næsta leik? Já, ég hef engar á að gera því sko, nei. Bara næsta leikur sko.